kunagi proovisin rulluiskujuga sõita, nii et ma nagu väga kartsin. Pidin ronima ühest rõdu otsast teise, niimoodi. Kui ma traksita niimoodi, et suht ohtlik oli mingi kolmandat korda treenida, siis ma lõpuks tegin seda ära. Ja... Pöörased asjad on ikka elukaaslase vahetused. Need on rohkem kui üks olnud. Paljalt ujumas käinud? Ma teen kogu aeg midagi pöörast. Paljud ütlevad mulle niimoodi, et ma ei ära mine sinna, ma ei ära tee seda. Aga mina ainult roniks. Bulgaaria reisil langevarjuga laeva taga. Praegu nüüd see memoriaalmuuseum ja seal on see müür ääres. No, vanast ajast juba saadik. Ja meil oli aega kuuekesi. Mina võtsin ette, et lähme kõnnime seal ääre peal rahvariietes. Ja tantsisime seal jenkad. Lumelaud. See oli kõige sükkane ekstreemsem. Aga kuksin päris palju, hüpsin päris palju. Tegin haiget endale väga palju. Ja siis sellest võib-olla rohkem ei teeks. Kui ma mööda Tallinn-Narvat sõidan autoga kiiremini, kui on lubatud, eks ole, et mingist hetkest hakkab ekstreem peale. Ma käisin Itaalias sõbranna pulmas ja ma hüppasin 10 meetri kõrguselt alla kaljult vette. Ja ma läksin ja ma ei mõelnud. Ja sellel hetkel, kui ma nagu alla hüppasin, siis ma mõtlesin, et ma suren ära. Aga kui ma sealt üles nagu veest nagu üles tõusin, siis ma tundsin mingit sellist kergendust.